Rimeithuida ini hi yaron mamathāleila thāda, nana sāi phaningle. Si ukpa chi. Ha? Nana sāi phaningle, ini hi yaron mathāleila inda. Yaron is Ngala, ngala nao. 5 wuili 5 la se ni se. 5. 10 wuili kayākha mira na khalatta? Yeah, 10 wuili 10 jomra leiva. Ila 10 wuili 10 lāka. Iniva 10 out of 10 ne, khanini zatda lei. Perfection eina leida hi ini. Da arui da, ini hi arui city li yaothui zatda lei. Shongfa lungthungli ini hi, iniwui podcast host sāda leine. Ning paimda iniva. Kha iniva yuira da kharā sāhaida, yuila hanungra. Mai. Varivarāwuili. Sas. Ningla. Productive day sāngasaksa da zatda hi. Mawa, mawa. Week off hi ithum sāhaiva mai ningra ko ila. Ningra da. Ning mapai. Ai thāda. Kathāda hāngra. Outdoor li shoklaga. Challenge akha face kasā hina. Kasā hi kapili phāmei chiwui vang eina zatdala. Ningla. Ai, chilāk. Chieina arui hili ngacheerut kahai city alungthungli ini zatda leine. Da na kathā leilei, Delhi li kapam hi na khi zingkum kayākha pamra da phaningda lei? Ai, da zingkum pam, thāda mirin paida pamkapai pamning yang, kha one day shim unglung orla yang, kha arui changla shim ungkhavai plan pamleirang. Mirin paidala pampai, nana pamngai kha, hānglāksa jai kha, na hili shim lora da phaningda leimala? Ai, shila chikathā plan pamleirang hai kha, who knows what future holds, yeah? What future holds, whatever it is, whatever it is, bro. You're good. Yeah. What have you in the video? Ini shongfa lungthungli zatda leine, mina marok khoi yangda leine. Yaron lamthaida, yaron lamthaida ngalānaobingnala yangkafu pamda leine. Hey. Ngalānaobingnala yanglaga manu fuda lei. Nani nathumna screen lila shāleira khamne ya. Kha ngalānaoli aja khararchan sāsa da kharāne kha ngalā khamathā amza chila ya chi he. Ya. Laga ini chieina huihai. Chieina ara mi hi shongfa, ara mi hi shimkhung zat timing li zatda leine. Kha ini khararchanli back sālusa. Cho. Back sālusa, back to topic. Na ramli unglaga khi ungsāra da phaning, Delhi li pampamlaga, o pheisā kazip sangkha ramli unglaga khi ungsāra da phaningda lei? Da ramli ungkha, at least we have to do something to earn, yeah. Sai ungpam kapai maning, ungpam kapai lam maning. Ma. Da ramli arui chang hot sāmeithui chi, hot sāmeithui chi, pheisā tānmeithui chi, tānmeithuipai chi, idea hi khine da phaningra? Da ramvak va hāngsa kha business kasā eina, chi pana business, run kasā va china da, chimne la ramvak va. Nana kasā kaphaningli khi business na ungtāmeithui budget thāla, budget va athishurli sārala. Budget leikhava or any thāda work sākhuipaila. Budget makhaleiva ni kasakla ya. Acha, acha. Budget nana kayā khi, kayā leikha na khi business haophok kha chāmeithuimara na mong budget. Minimum, minimum thāda 10 to 15 jolula mong budget. Delhi li ot sāla pamda khaleine jila ini ya. La shimvak la yangda khaleine lam maningla. Hili ara kachāng kupnanaili thāda shimvak eina pheisā pokharā hi leila maningla. Na athumna pheisā kachāng kupnanaili pheisā pokharā hili na, nawui reaction kathā khalei jiva chi khanglu se. Acha, ai nawui hi kam, ai post ai maramva ramvakpala kachāng kupnanai hi athumla pheisā kup jila. Athumla pheisā ithum samphang atamla athumla samphang e. Maramva pheisā kateonao masamphang hi chili ngalang kaphā atamlila chi atam chili invest sāngarok haowa ya. Laga makhalei atam chi athumla chili maleiser jine. Kha athumna pokharā maramvanava mongva chi ayarli pamhaida pheisā ithumva kateonao leileifara da phaningda leira. Kha ithumla chāmeida pamhaida athumna pokharā atamli ithumla mikthā charlaga as maleimane da kahāng hi maningakha khangatei option maleimane. Pheisā chi finance kasā hi ngaraichā sāhaila Tangkhulnaobingva. Chieina hiva hila, hiva hila, hiva hina leimei chi maleithu, chieina shimkhurli khamalingva chila mazangthu, chieina ngaraichā sāhaowa, chieina maleimane da marakhali hānglaga china kupsang haowa kachungkha chai. Ai da Tangkhulnao katonga hi thāda relate sāpaila situation ya. Delhi li thāda ot sāda hi Tangkhulnaobing katonga hi thāda situation athumla face sāleira maningla. Ina sāphaningli Tangkhulnaova relate sāser leira thāda. Pai Tangkhulnao saklāka, chotlāka. Chieina chi thāda phaningda lei. Ai da marakhali shimvakwui mibingva pheisāwui khila maningkhava call la kasāla, hithā maleimade. Ai. Pheisā maram maningakha call masāmane jila. Chila mashung. Then chila i khi hāngngai lei, nali marai lei, ta situation. Chila mashung ai. Iliva shimkhurna maleishimda phone tram samno wa, chieina mathemna ili. Ithumli pheisāwui maram maningakha khararchan masāmana shima ko. Acha, acha. Call rāi pheisāwui maramna chi theikahai lei ithum pāng. Acha, acha. Nali pheisā singda phaningkhami vang compliment hāngmeithui china da khuipai sāna la pongli sāi phaningkha. Ai da ithumva thāda chi middle class, Tangkhul ta, Tangkhul ta, Tangkhul va middle class sāmo. Middle class sāi da, hikathā situation hi athumli relate sāpai leira jila yang, audience bingli. Ara ina sāi kaphaningli, ithum hi khalomarna hailei ya, Tangkhulnao hi. Pheisā singra hai yorkina wo ot, ot akha yorphalungkina wo. Khi, ot pa chi khikhala. Yorshok kharan pa chi khi, ot yorshok kachara lei pa chi phaninglu jila. Nana kasā phaningli khi yorra, idea yorrala. For example le, nawui shimli khalei sinā yorrala. Nawui khalei ramli leida khalei lan khi lanna sakmeithui, yang. Naramli fossil fuel leila, yang. Naramli chromite leila. Kathāda chi yor kachara, chi kathāda khuishokki jino. Ai, da arui ithum nawui ningli khi leilei la chi. Ithum Tangkhulnaobingva idea pava leila kha, ithumna khavāt pava technology, advance in infrastructure, hikathā khavātna jila. Kaja ina khuirā kachara. Da hi ithumwui thāda kathar leader kathānnabing, athumna khuirāram ithumna athumli elect sākahaina yang maningla. Election rāli la MP election aruihon. Aruihon shimvak chi burning sā hi topic, burning topic na la maningla. Da chi katong relate sāi la maningla. Idea or shimvak khavāt katonga election li relate sāserkahaina la. Then ina na hi arui shimvak election wui hila. Kateonga ngazek haosila. Ngahānlu, ngahānlu. Nana khi, nawui ningli khi phaning iva politics ya involve sāmana kha. Nana ngahānkhangai pa chi ina, kathāda ngahānkāning lei chi ila phaningda leina cho. Kathā. Da aruihon shimvak hi NPF eina arui Congress yang ishi Tangkhul da Ukhrul district wui. NPF eina arui Timothy na ali, khila ali nominate sākahaina la. Ishi thei chi. Arui Congress wui eina Arthur. Alfred, Arthur Alfred. Acha. Da na ani kathāna, kathā kachipāli katomngai, khiwuivang. Iva Naga kasāda, ishāvāla NPF na yang, ningtharlai na. Ishāvāna Congress sāsai, atam akhali NPF marāranga. Shimkhur history eina haophokhaila. Ningtharlai na, i Naga sāda Nagali katomngai. For example, li jiko. Khava, ara mi yangvālaga, ina mi akhapāli, ai, na mathemna da hāngkhangai la maning ko, hāngda lei he. Ina themkharek la maningna, i themhaowa la maningna. Kha, iva Nagali support sāngai, Naga sāda. Kha, ina sāyangrālaga, as, iva hi kateonao shimmeida lei, iva ina kateonao sākha chāmeira. Yang, va hi maithā shokmei lei. Opponent li ningkarar lei, hi vangva Ojā Alfred li iva chi songai, chieina. Laga ina alila sāngmeida theira, ina sāi phaningli yang. Achālaga i tarākha sārāhaibing chi theishonna la. For example li, i Timothy li, i cham themna yang. Ila li thei, cham. Ojā Ramningli theila, for example li. Athumna thei. Chieina Ojā Alfred li, kharewui eina theila, khanuithotli support sāngailāka. Tangkhulli harm sākahai da kasā maningna, ana Congress li nganingsālala. Opponent sāda nganingda iva chieina iva songailāka. Iva NPF li support sāngai, Naga sāda. Kha ina Alfred li michang sāngaimei chi iva thāda samphang eina kahāng. Ila da Alfred pāli michang sāngaimei. Awui thāda kathā hāngsikhala, awui strategy hi, thāda i mayangaila awui strategy ana thāda sālei ya. Ali katomngailāka. Da akhapāla khamathā mathāda leira. Ai, mathānai da pao shai, i chieina opinion songai. Hi la maningla. Competitive sālāk eina leida khalei tai shimvakhui. Hiwui hi yang. Na vote kayāshina maira? Vote va khani kathum chiva sāhaira. I mirin rāla vote ashila manamrang. Atam rāsāra chona election atamli. I zingkum 25, 26 kāra yashila vote manamrang. Chieina, i vote hi still virgin da. Ai, the experience va rāsāra maningla. Mai, mai, mai. Ai, cho. Wrap up sāsila.